Ole vo inchu Dubai Bluewaters Island le Marina Beach kan kaldona. Tuna lo lang so in Dubai. Kovela khothlir na virthei observation wheel sang ber le lian ber ani. Amasa in kan video te milo like share le comment sak awang in kan lom tak seta. Milo subscribe sunzom zela kan video in ngi dante milo comment sak thei chuan kan lom emang. Tuna kan na hi Marina Beach ani a. Helai hi tourist le mi hausa te inti limna mun pui ber pakhat ani. Amun hi a fain anuam ema. Restaurant changkang tak le inti limna chang atam le. Tuna lo lang meki address beach resort ani a. Achung sang berak hian kovela swimming pool sang ber fit sakwa sumruk pali sanga a oma. Ataka phei chuan amoi na lian em ani. Tuna chuan Bluewaters Island lama kan pheido na bridge hi kan zo pheido na ni. Bridge hi helai vel le tui chunga inti hlimna sang te thlirnan arem chang hle a. Helai vel a hian mi an tam thei ema. Ma se mi tam lo laya kal kan du awangin kan kal lai hian mi hmu tur an wang hle ani. Nitlaturina insang tak le tuipui a en tlesur mai te hi amoi dangdai em ani. Tuna kan hmu meki jet car ani a. Minute som pangalek chunga tan India paisa a cheng sing ni chuang vel senga khal thei ani. Tuna kan hmu hi observation wheel chu ani a. Chanchin na nga hle a.
video top lama alandan chiang zo kronti lan katum don nia cabin ringot po hi somli priat omin cabin khata hian mi somli vel zel a om theya vui khat virkual nan hian mi somthum priat vel amang ani Mizo ringot po hian ram sang som chuang atangin mithiam an kal khoma steel hi ton tham tak man ani a Paris Khopuya Eiffel Tower sakna na an man ayatam man ani bok chuti khoparit ani awang chuan hmuna pe chuan alian em ani he huila chuan man hi atau em a puiting pakatan India paisa in cheng sang ni zakwa ve se na ngai ani tuna kan hmu lai me ki zana alandan chu ani a nitlak marshet sunset view anti a chumi hun laya chuan phei chuan puitling pakatan India paisa a cheng sang nga le zanga vel dor se na ngai ani kan video te abula tanga top thlenga milo thlir sakawangin kan lom em a next video a kanin mule vek donia